Un graduado di Universidad di Aruba recientemente a conduci un tesis extenso analisando Caya Betico Croes. Su meta ta pa evalua entidad di nos caya grandi. Tambe a investiga oportunidadnan pa mehora nos caya principal di tal forma cu ta bira mas atractivo pa nos localnan y bishitantenan gasta mas. A enfoca riba e loyalidad y confiansa di clientenan pa cu e negoshinan. E titulo di e tesis tabata Customer Service Profit Model. Nos a wak ku hopi kliente i turistanan ta ta bai di akuerdo ora nan a wòrdu puntrá si nan ta eens over di e preis i e kalidat. Pero tambe nos ta wak ku e turistanan nan kier e kos mas importante pa nan ta e kalidat. Kalidat ta mas importante ku e preis i e kalidat ta mas importante ku e servisio ku nan ta haña. Tambe nos a wak ku hopi turista e e prome reason ku nan ta bini Aruba ta pa e lama i di dos reason ta pa e hende. I esei ke men ku durante dia si nan ta yega fo'i trempan den mainta te atardi lat nan ta riba lama gosa di solo i awa. Si e Main Street ta sera seis ora den atardi e turistanan no tin chèns di hasi nan shopping den Main Street. I si bo kompará e Main Street ku e otro malnan ku ta habri te dies or, nos ta wak ku nos ta pèrdè hopi kliente den e Main Street ku no ta bon pa e ekonomia den e downtown area. Kaya Betico Croes, nos kaya prinsipal a konosé kambionan drástiko. Un proyekto di revitalisashon ku aktualmente por bisa ta 95% kompletá. E komersiantenan no kier invertí den nan negoshi, tanten ku e proyekto aki no ta 100% terminá. E motibu ta simplemente e inseguridat ku tin pa ku futuro di nan negoshi. Segun Kawish, ta tempu pa terminá e proyekto aki i inisiá ku bid, Business Improvement District, lo mas pronto posibel. Esaki ta e fundashon ku ta perkurá pa guia i informá tur esnan ku ta forma parti di nos sentro di siudat. E promé kos ku nan tin ku hasi ta papia ku tur e retailers pa nan haña tur e vishon i krea un collective vision, krea un collective business plan i kuminsá ku un collective branding. Manera nos a kuminsá ku e branding nos lo haña mas exposure riba Aruba pero tambe internashonal. Anto nos tin ku puntra nos mes, unda nos ke bai i kon nos ta yega einan? Si nos, mi ta sigur ku hopi hende sa di nan mes unda nan ke bai, pero nan ta want'é pa nan mes. Nos tin ku kuminsá kompartí nos eksperensianan, nos knowledge, nos ideanan pa e Main Street ful lo bai dilanti. Paso awor aki hopi di e retailers ta kompetí ku otro den e Main Street, pero ful e mindset ei tin ku kambia pa e Main Street ta bai dilanti hunto.